For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority. When mi touch down, bredda bruk down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine and see that. Can't believe. All right. Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions? Oh, sorry, I forgot to tell him. Are you guys talking about money transfer to buy provisions? Yes. Yes. But don't you know about Baluwo? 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 What is Baluwo? Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate. Tell me how Baluwo works. It's very simple. Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria or Mali. Baluwo, better than sending money. Dimbaalu la domoroo, a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daa la, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo soonandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daa la ti. Niŋ kutubuŋo daa la, n kolle be wo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. I la kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ bee kacaa wo le to. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na. Moo wo moo ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ Cape Fatu, ɲiŋ tembe daa la, ali la programoo le mu Kutubuŋ Daa la, n ka miŋ fo i ye le dimaasi wo dimaasi. Ɲiŋ programoo duŋ, minnu ye i buloo duŋ a koto, wolu le mu CK Restaurant, i la addressoo be kereseriŋ highway siloo kaŋ, domori seneyaariŋolu, domori diyaariŋolu, i ka wolu waafi. M baadiŋolu, comme n ka a ke ali ye ɲaamiŋ rek, dimaasi wo dimaasi n ka finti, n ka taa musoolu yaa, i ka i la aadoolu niŋ i la cosaanoolu ke daameŋ, niŋ i la dookuu dulaalu to, niŋ i la marseelu to. Bii, n fele naata Madiyana garden baa to jaŋ, m be looriŋ wo bundaalu to tentiŋ, m be duŋ na n niŋ musoolu fanaŋ ye kacaa, ŋa a loŋ ɲiŋ Madiyana musoolu fanaŋ, i ka muŋ koleyaa kuu le soto i la gardenoo to jaŋ. M be wo bundaalu to, ali bula n nooma, ŋa taa jee, n niŋ ɲiŋ musoolu ye kacaa. Ali abaraka baake, Kasa Jawara Fati. Sira Sani, bii n naata ali la gardenoo kono jaŋ, puru n niŋ ali ye kacaa. Foloo foloo, n lafita ka miŋ loŋ, Madiyana jaŋ, muŋ ne mu alitolu la koleyaa kuwo ti jaŋ? Ali ka muŋ koleyaa kuu le soto ali la gardenoo kono jaŋ? Ntolu la gardenoo to jaŋ, saayiŋ tenti waatoo ŋa koleyaa kuwo soto nuŋ jii kuwo to, bari saayiŋ alhamdulillahi. Waatoo a ka taa fo tili 2, tili 3, jiyo maŋ soto jaŋ. Bari saayiŋ ŋa a miira kari fula sii le, jiyo maŋ manki jaŋ. Niŋ i naata doroŋ i ka jiyo bii le doroŋ i la jii bondiroo ke. Haa. Saayiŋ, ite ka muŋ fiiri feŋ siifaalu le dookuu jaŋ? Nte ka jaba jamboo le ke, aniŋ kuccaa, niŋ sunkaroo siita, n ka salaatoo ke, n na salaatoo be jana, ŋa salaatoo ke wo to, haa. I ka i waafi ɲaadii? Jamboo ti. N ka a samba Tanje ŋa a waafi, saayiŋ a be daamiŋ jaboo wo siyaata le. Haa, kori i buka koleyaa kuwo soto jee, niŋ i taata a waafi Tanje? Haa, niŋ i taata a waafi, i ka koleyaa kuwo soto le. Kaatu i ka tu le i ye bayiŋ bayiŋ ne, i be a fo la i ye wuli jaŋ, jaŋ maŋ ke waafiri dulaa ti, i ye wuli i ye taa sii dulaa doo to, niŋ i taata sii jee, i ye bayi koteke, i ka yaayi yaayi wo le ɲaama fo i la fiiri feŋo waafi fo a ye baŋ. Haa. Bari fo i buka juuti joo fo? Haa, i ka juuti joo le 10 dalasi. I ka juuti joo, niŋ i pareeta i ye i bayi? Haa, niŋ i pareeta i ye i bayi. Bari wo kuwo de, fo alitolu maŋ palaasoo soto jee, alitolu garden dookuulaalu, niŋ ali taata ali ka sii daameŋ, i ye a loŋ ko jaŋ mu alitolu la palaasoo ti, fo ali maŋ wo soto jee, i maŋ wo dii ali la jee? Haa, niŋ n maŋ wo soto jee, Ala ye a loŋ, n ka sii police stationoo bala. Haa, bari niŋ juuti kanita fo ka pare doroŋ, i ka moo bee bayi le, moolu ye wuli jee. Niŋ jaboo be i bulu, walla kuccaa be i bulu, i niŋ i la fudoo, i ka tu yaayi la doroŋ. Niŋ i ye palaasi doo soto, i ye sii jee, i ye a waafi. Niŋ Ala ye harijee ke a be baŋ na, fiiroo ɲiŋ ye baŋ. Haa. Garden dookuwo, kori a nafaa warata baake? Haa, a nafaa warata le. Haa, a nafaa warata baake le. Kaatu sii kenseŋo tentiŋ fanaŋ a koleyaata baake le. Dimbaatiyo ka tara siiriŋ teŋ, a maŋ diyaa. Fo i si feefeeri feŋo ke, i ye gardenoo ke, i ye taa i ye a waafi. Haa, i ye i la dimbaayaa fenke a la. Kabiriŋ ɲiŋ garden dookuwo commencé, a meeta le? Haa, a meeta le saayiŋ. Kaatu ɲinaŋ jaŋ sanji 6. Haa, n naata wo meeta wo le la jaŋ, haa. Sanji 6, bari kabiriŋ n naata jaŋ m be garden dookuwo dammaa. Haa. M meeta, bii n naata ali la gardenoo kono jaŋ Madiyana, puru n niŋ ali ye kacaa. M meeta ka ali la ɲiŋ gardenoo taarikoo moyi le. Bii n ko m batu n faŋo le naanaŋ jaŋ ŋa a loŋ, Madiyana musoolu, i ka muŋ koleyaa kuu le soto i la gardenoo kono jaŋ. Gardenoo kay saayiŋ kay alhamdulillahi. Foloo foloo ŋa koleyaa kuwo soto le kaatu jiyo le ka manke. Bari saayiŋ alhamdulillahi, a ye kari fula sii jiyo buka manke. Haa. Saayiŋ kay alhamdulillahi. Ali maŋ koleyaa kuwo soto jaŋ? Hani saayiŋ kay koleyaa kuwo kay. Fo niŋ sola noota, niŋ sola noota doroŋ jiyo buka naa. Bari niŋ ŋa sola kuu doroŋ jiyo buka manke. Haa. Madiyana musoolu, ali la gardenoo kono jaŋ, alitolu maŋ koleyaa kuwo soto jaŋ? Alhamdulillahi, fo pompoolu minnu la fenkoolu tiɲaata. Haa, pompu kuŋolu, wolu le tiɲaata. Aniŋ baraalu fanaŋ, dulaa doolu fanaŋ soota le. Haa. Jiyo ka to boŋ na. Haa, jiyo ka tara boŋ na le. Ite ka muŋ ne dookuu jaŋ? Nte ye pataati jamboo le dookuu, aniŋ kuccaa, aniŋ jaba jamboo. Haa, n ka wo le dookuu. I ye wo le dookuu? Haa. Bari garden dookuwo ɲiŋ, kori a nafaa warata baake? Alhamdulillahi rabbil alamin. A nafaa warata baake. A nafaa warata baake kaatu niŋ i ye a kati i la haajoo fanaŋ, i ka haji tambi daŋo fanaŋ soto le. A nafaa warata baake nak. Wo le fesiyaata Siiken seŋo ti. Haa. Bari kodi niŋ ali ye ali la fiirifeŋolu kati, niŋ ali ye i samba pour que ali ka koleyaa kuwolu soto jee? Haa, ŋa koleyaa kuwo soto, bawo ntolu maŋ palaasi soto. I ye a loŋ Tanje, minnu ka taa waafiroo la luŋ wo luŋ, wolu le ka tara palaasoo soto la. Bari i ye a loŋ ntolu miŋ ye a loŋ ne ko, i ka taa fo i ye karoo ka taa fo a ye sii, i maŋ taa waafiroo la. Luŋo miŋ na i be taa la waafiroo la doroŋ, fo i ye seewandi palaasoo la. Anduŋ niŋ i ka i bula, niŋ i ye juutii joo fo ka pare doroŋ, i ye a fo i ye le ko wuli, jaŋ mu n na palaasoo le, i ye wuli, i ye dulaa doo ɲini. Haa, Serekunda fanaŋ be wo le ɲaama, niŋ n taata Serekunda fanaŋ, n ka sii manoo bala. Niŋ fanoo keta doroŋ, ŋa fenkoo juutii fanaŋ joo, i ka a fo moolu ye ko ali taa konoto. Anduŋ niŋ n taata konoto fanaŋ, n ka a tara jee fanaŋ taabuloolu bi jee, moolu be laariŋ, moolu ye laaroo ke. Saayiŋ n ka tara yaayi yaayi la doroŋ, janniŋ n na fiiri feŋolu be baŋ na le. Haa. Bari fo i buka dulaa dii a la, atolu be sii la daameŋ, ali ka waafiroo gaadin dookuu la, ali maŋ dulaa soto marisee kono? Hani, n maŋ dulaa soto marisee kono. So niŋ ali ye juutii joo, i ye ali wulindi? Haa, i ka n wulindi le. N maŋ palaasi soto. So niŋ ali la feŋolu, niŋ i toorota luŋo miŋ na, ali ka i ke ɲaadii, dulaa le be ali bulu, ali ka i maabo daameŋ pour i kana tiɲaa baŋ fo i ka tiɲaa le? Nte wo alhamdulillahi, kabiriŋ ŋa dookuwo kumaase, n na fiiri feŋo nene maŋ laa dulaa. Haa, niŋ ŋa a samba doroŋ, a ka baŋ ne, a ka baŋ ne. So ali niŋ jendeŋ jaayoolu ka ke ɲaadii i la marisee kono? Jendeŋ jaayoolu niŋ i naata, i ka sii, i ye sumandiroo ke. Niŋ kuccaa le, i ka sumandiroo ke paanindiŋo to, dalasi 10, dalasi 10, i ka a yelema. Fo niŋ a fenketa daameŋ to, a la kodoo danta daameŋ doroŋ, a ye wuli doo ye naa. Haa, n ka wo le ke. Salaatoo fanaŋ be siyaariŋ jee. Kori salaatoo daa maŋ koleyaa, kaatu m be sunkaroo le kono, kori salaatoo, moolu ka salaatoo saŋ miŋ ke, a siyaata. Kori a daa maŋ koleyaa baake? Because jendeŋ jaayoolu marisee kono, niŋ itolu fanaŋ diyaamuta, niŋ n ko i ye ko feŋolu daa ka koleyaa, i ka a fo n ye ko gaadin dookuulaalu minnu ka a fee naŋ jaŋ, wolu le ka a daa koleyandi n ye. Ntolu wo saayiŋ n ka a fo le ko, n si a fo noo, jendeŋ jaayoolu le ka profit soto diina ntolu miŋ ka dookuwo ke. Kaatu ite se dookuwo ke 2 months. Niŋ i taata waafiroo la, i ka a fo le ko sako kuccaa, saayiŋ kuccaa be daameŋ to, a be siyaariŋ baake le. Haa, kodi jamaa buka soto jee, bari alhamdulillah, bawo i la haaji tambindiraŋo fanaŋ ka soto le. Haa, salaatoo fanaŋ be wo le ɲaama. Haa. Adama Jammeh, bii n naata ali la gaadinoo kono jaŋ, pour n niŋ ali ye kacaa. Bari foloo foloo meeroo, janniŋ m be duŋ na kacaa kono, i ye a fo n ye ite ka muŋ fiiri feŋ siifaa le dookuu jaŋ? Nte wo ɲinaŋ muumee, kuccaa koolaa, m maŋ feŋ fiiri feŋ doo ke. Kuccaa doo. Kumbaa maŋ soŋ n ma. Haa. Meeroo, bari kori kuccaa i ka profitoo soto jee baake? Kuccaa faŋo a maŋ waafi foloo, wo le fele. I maŋ a kati foloo. M maŋ a kati foloo. Kuccaa ka kari jelu le ke, waraŋ lookuŋ jelu le ke, janniŋ a be moo la? Doo bi jee le, niŋ a ye jambandoo soto baake, lookuŋ fula doroŋ sabanjaŋo i si a. A ye moo. Bari i ka a samba mutoo marisee to i taa waafi? Nte, n ka moo le kii, m buka a samba. Bari m buka a samba. I faŋo buka a samba. Haa. Bari kori profitoo bi jee? A bi jee le. Kuccaa kori profitoo bi jee. Meeroo, ŋa a moyi ko kuccaa dookuulaalu kodoo bee be wolu le bulu. Bari nte wo de m maŋ a soto foloo. Meeroo, hani wo bula de. Bayiri m maŋ fiiroo ke foloo. Nte maŋ a soto foloo de. Bari kori, niŋ i la, i ka miŋ kii marisee to, kori niŋ a taata ka i la kuccaa waafi jee, kori a buka koleyaa kuwolu soto jee? Silaŋ, hani niŋ a ka koleyaa kuu soto jee to, a buka a fo n ye, kaatu m bi taa musu diŋolu lom, wo le ka a samba, haa, haa. So atolu la ɲiŋ gaadinoo to jaŋ, ali ye muŋ koleyaa kuu le soto jaŋ? Ɲiŋ koleyaa kuu jamaa bi jaŋ ne. Kaatu wo tumoo jiyo buka soto. Bari saayiŋ, alhamdulillahi, mansoo tentu jiyo sotota le. Haa. Saayiŋ wo jii kuwo, m maŋ koleyaa kuu soto wo la. Madiana musoolu de, wolu maŋ koleyaa kuu soto. Niŋ ntolu lafita ka ali maakoyi silaŋ, wala moo miŋ be a jiibee kaŋ, i lafita ka ali maakoyi. Atolu ko ali maŋ koleyaa kuu soto, woto n te ali maakoyi la noo feŋ to, woto atolu maŋ lafi feŋ na. Hani ko, hani ko, ali be m maakoyi la. Ali ko n ye ko ali maŋ koleyaa kuu soto. Ali ye wo le fo n ye de. Ŋa koleyaa kuu soto le. Muŋ ne wo ti silaŋ? Foloo foloo, m maŋ a fo i ye ko jii kuwo. Bari saayiŋ ali ko jii kuwo, alhamdulillahi. Fo ali lafita pour a ye lafaa. Aniŋ jiyo dammaŋ nte. Aniŋ muŋ? Feŋ doo bi jee, ali si maakoyi noo miŋ na, a si n nafaa. Muŋ ne wo ti? Saayiŋ atolu le be a jiibee la miŋ si ntolu nafaa. Comme jambandoo niŋ ɲiŋ feŋ. Haa. Sunkari, bii n naata ali la gaadinoo kono jaŋ, Madiyana, n lafita n niŋ ali ye kacaa. Bari foloo, janniŋ n be duŋ na kacaa kono, ŋa a loŋ ite ka muŋ fiiri feŋ siifaa le dookuu ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ? Nte ka jaboo dookuu, aniŋ kuccaa. Nte ka wo fuloo doroŋ dookuu. Haa, aniŋ salaatoo. Ok. Ali la ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ, kori ali buka koleyaa kuwo soto jaŋ? Hankay, ŋa koleyaa kuwo soto jaŋ. Muŋ ne wo ti? Ntelu la jaŋ, bari a be n na jaŋ ne a maŋ sii. I ye ntelu la ɲiŋ kooma je jaŋ. Moolu ka jiibi biriŋ jaŋ. I naa ka taa fo comme last, last, last. Jamfa baata ɲoo la le. Ntelu la ɲiŋ kooma bari, jamaa faŋ bari ali ka tara faariŋ ne, jii buka soto jee. Feŋ te fo bondiroo meŋ ka semboo soto jee. Haa, wo le ye a saabu. Wo le mu ali la koleyaa kuwolu ti jaŋ? Haa, wo le mu n na koleyaa ti jaŋ. Haa. Silaŋ ali la fiiri feŋolu waafi ɲaa, kori niŋ ali taata ka i waafi, ali buka koleyaa kuwolu soto jee? Hankay, n ka koleyaa kuwolu soto jee. Muŋ koleyaa kuu siifaa? Ntelu, nte taa foloo foloo siidulaa kuwo mu n na problème le ti. Problème le ti. Haa. Ali ka juuti joo le fo? Hankay, n ka juuti joo fo. Niŋ ali pareeta ali buka a soto, ali be sii la daameŋ? Haa, n buka naa a loŋ n be sii la daameŋ, niŋ n siita daameŋ, i ye naa i ye n bayindi jee. I ko n ye ko jaŋ mu n na palaasoo le ti. Bari fo juuti waafilaa, fo i maŋ ofisoo soto marché to, puru ali niŋ ali ye diyaamu, naaki dookuulaalu, puru ali ye dulaa soto, ali ka sii daameŋ? N maŋ wo soto jee fo. Ali maŋ wo soto? Haa. Atolu ka juuti joo le, niŋ ali pareeta, ali buka siidulaa fanaŋ soto? Haa, sako ntelu kuccaa waafilaalu. Niŋ n siita daa wo daa, i ka a fo n ye le ko ali wuli jaŋ, kuccaa ka dulaa noŋ doo le ke. Haa, sakura faŋ, i ye a loŋ hadamadiŋo, moolu jikoolu maŋ kaaɲaŋ. Niŋ n taata marché to, i be a fo la ko ali buka fitari ke. Niŋ n siita daameŋ to doroŋ, i ka n wulindi jee. Ali wulindi jee. Haa. Ali ka tara yaayaa la marché. Haa. Kori ali la fiiri feŋolu ka baŋ? Haa, tuma doo i si baŋ, tuma doo i te baŋ na. Haa. Bari kori i ka profitoo soto jee? Haa, n ka domandiŋ soto jee le. Haa, safunaa soŋo n ka wo le soto. Alhamdulillah, woto a baraka baake. Haa, fo pari fanaŋ, niŋ n taata fanaŋ, niŋ kuccaa maŋ baŋ, n buka bitindi dulaa soto n be a tu la jee daameŋ to. Tiloo kono, n ka a landi wo le to. Ali ka a tu marché faŋo to? Haa, marché to jee, n ka a landi jee tiloo kono, tuma doo niŋ i taata jee, saama fo i si a tara tiloo ye a bee tiɲaa. Tiloo ye a bee tiɲaa. Ali maŋ dulaa soto, ali ka i maabo daameŋ, fo sitoo ti jee, ali ka i maabo daameŋ ka sumuyaa? Hani, n ka a samba juuti buŋo to, bari tuma doo niŋ i ye a samba wo to fanaŋ, niŋ i niŋ moo doolu benta fanaŋ, i ka a fo i ye ne ko i te a landi la jaŋ. I te a landi la jaŋ. Haa. Wala juuti waafilaa. Haa. Haa, melu ka tara sambara le. Ka tara jii faata baŋ fo? Haa, i ye a loŋ komi, i ye a ntelu, niŋ ite bataata ite be sii la, wo ye a tara doolu maŋ jii, wolu be i la fiiroo la. Saayiŋ niŋ i ko i be a landi la doroŋ, a ka itelu fanaŋ batandi le. Haa. Mariatu, bii n naata ali la gaadinoo kono jaŋ, puru n niŋ ali ye kacaa. Foloo foloo, janniŋ n be duŋ na kacaa kono, ŋa a loŋ, i ka muŋ fiiri feŋ siifaa le dookuu ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ? Salaamu aleykum. Jaŋ n ka menteŋolu le dookuu, jaatoolu, patanseelu, n ka wolu le dookuu. Bari i la kumakaŋo ye muŋ fo, i ye kumoo bee baŋ wolu to. Ntelu be daamiŋ jaŋ, jii kuwo ka n batandi baake le. Nte faŋo la dulaa be daamiŋ, wo jamfata. I ye wo baraamu je tonkoŋo to jana. N na dookuu dulaa fele jaŋ. N ka jiyo bii fo wo to. Baraalu be jaŋ, bari baraalu maŋ siiroo ke. Haa. Marisee muŋ fanaŋ i ka a fo teŋ. Marisee kuwo ka n batandi baake. I ye nte kundiŋo je ɲiŋ waatoo kono, n na kuccaa di, n dimmaa ye muŋ samba, a taata tili 3, kuccaa maŋ baŋ. Fo kunuŋ, kunuŋ biriŋ a taata doroŋ, a ye a tara kuccaa bee palipalita. A ye a bondi, a ye a boŋ. Wo de niŋ ali ye m maakoyi wo to, aniŋ baraa dulaalu dookuuɲaa, jii kuwo, jiyo maŋ sii de, jiyo maŋ sii. Haa, a te na, niŋ ali ye m maakoyi wo to baake, gaadinoo dookuwo bi jee, a te baŋ na. Kaatu jiyo maŋ sii, jiyo maŋ sii, n na dookuu feŋo. Haa, a si wuli semboo la, bari niŋ jiyo ye a dasa doroŋ, i si a je a jiita duuma. Haa, wo ka m batandi baake. Haa, naa wo. Silaŋ, marisee kono, fo ali buka juutii le joo jee baŋ, wala i ka ali wulindi baŋ? N ka, niŋ a tara m be suwo kono, n na juutii kayitoo moyi, i ka a juutii joo a la. N si i bee kayitoo konti ŋa i dii i la, ŋa a fo ŋa a yitandi i la. I ka juutii joo. Saane kuccaalu maŋ baŋ teŋ, jaatoolu, i ye i maabo jee. Wo soomoo niŋ i muruuta jee to doroŋ ne mu, niŋ Ala ye i maakoyi, a ye baŋ. Niŋ Ala maŋ i maakoyi, fo niŋ i ye a boŋ. Haa, wo ke kuwo de, wo mu n na porobuleemoo le ti de, wo mu n na porobuleemoo ti. Atolu maŋ dulaa soto jee? Hani. Ali ka tu boriŋ boriŋo. Boriŋ boriŋo. Hani niŋ i taata jee doroŋ, i si a fo ko, haa, ntelu wolu le bii wo de fiiroo la m batandoo. Bii ne, haa. I ye wuli jaŋ, ali ye taa teŋ, poliisoolu be moolu bayi la, i be bori la karoo, niŋ Ala ye i mantaa beŋ, a ye baŋ. Niŋ Ala maŋ i mantaa beŋ, i ye a paaki. Doo bi jee ko a ka fuseyaa. Haa, a ka fuseyaa. Haa, baawo moo nene maŋ tambi harijee la. I ye moo meŋ soto i la muudoo to, i be wo le soto la. Haa. Minkidiŋ Fandi, bii duŋ, n naata ali la gaadinoo kono jaŋ puru n niŋ ali ye kacaa. Foloo foloo, n lafita ka a loŋ muŋ ne mu ali la koleyaa kuwolu ti. Ntolu n ka a kuwo, a te baŋ na. N saasaata le, a te baŋ na. Kaatu niŋ n taata marisee to, poliisoolu ko n ɲe ali bo jaŋ. Niŋ i ye juutiyo kani i ye n bayi ko wuloo. Wo le ɲanta ke la baŋ? Yoo, wo ye a tara i ye kodoo taa. Niŋ n taata, n te feŋ soto la. N ye naa, i dimbaatiyo, niŋ i naata i la dimbaa kaŋ, i niŋ kodimantaa duŋ. Wo nte koleyaa kuwo ti. Wo miŋ koleyaa kuwo ti, ntolu de lafita meŋ na, a ye ntolu maakoyi kodoo to, n be meŋ domo la. Bii, kodi kuwo wo le be ntolu la de. Kodoo, wo te ɲiŋ bankoo kaŋ, kodoo, wo te ntolu bulu. A si ntolu maakoyi kodoo to, hani a be n donto la. A ye n maakoyi kodoo to, jambandoo te n bulu. Niŋ ŋa jambandoo, niŋ ŋa a soto, n ka taa saaroo le. Wo saaroo, i ko i ka taa le i ye kayitiyo, i ka taa i ye loo jee tili 2, tili 3. Sanni maakoyilaa te ite bulu, ite bi taa jee? I te taa jee de. Wo le ye a tinna, ntolu fanaalu ye Ala muta, n ka taa saŋ moolu le ma, ŋa naa ke n na feŋo ti. Niŋ i ye wo feŋo fanaa samba Seerekundaa, juutitiyolu ko i baŋ. Ntolu wolu de maŋ bala feŋ na, kodoo niŋ a ye wo dii ntolu la, n naa d'accord. Bari niŋ a maŋ kodoo dii n na, hani wo te n te a ke la. Binta Jeeju, bii n naata ali la gaadinoo kono jaŋ, puru n niŋ ali ye kacaa. Bari janniŋ n be duŋ na kacaa kono, ŋa a loŋ ite ka muŋ ne dookuu jaŋ foloo? Ntolu la jaŋ n buka kuu kiliŋ dookuu jaŋ, ŋa jaboo dookuu le, ŋa salaatoo dookuu, ŋa patansee dookuu, aniŋ jaatoo. Haa. I ye wo bee dookuu jaŋ? Haa. Bari silaŋ, ali ka muŋ koleyaa kuwolu le soto ali la gaadinoo kono jaŋ? N na koleyaa kuwo, ɲiŋ i ye miŋ fo wo le doroŋ, bari ali janfata doolu la le. Kaatu ntolu ka jiyo bondi daameŋ to, ŋa a samba naŋ jaŋ, a janfata le, haa. Niŋ ŋa maakoyiroo soto miŋ ye a loŋ ko miŋ be moolu maakoyi la, haa. Haa. Wo le bondiroo fanaŋ ka sooneeyaa. Aniŋ marisee to. Haa. N ka bo jaŋ waatoo miŋ na, a ka a tara le ko niŋ i maŋ sori juuna, i buka palasi dulaa soto. Ntolu ka bo jaŋ, doo bi jee talaŋ 3. I be futa la marisee to, i ye juutii joo, niŋ i ye juutii joo fo ka paree, i naa i bayi. Haa. Niŋ juuti kaninaalu ka naa naŋ. So niŋ i ye a taa ali buloo kono, i ka a fo ali ye ali be sii la daa, wala i ka a fo ali ye ali bo jee? I ka a batu le niŋ ŋa jooroo ke fo ka paree, i naa bayiroo ke, haa. Haa. So alitolu maŋ dulaa soto ali ka sii daa marisee? N maŋ dulaa soto, doo bi jee n ka a samba nuŋ Tanjee, bari Tanjee fanaŋ saayiŋ poliisoolu ye moolu bayi wo to. Haa. So ali ka a samba mutoo saayiŋ? Saayiŋ doo bi jee n ka a waafi jaŋ ne. Doo bi jee ŋa a samba Serekunda. Marisee to jaŋ? Haa. Ka a samba wo le to. Bari silaŋ, naa dookuwo, kori a nafaa warata domandiŋ? A nafaa warata le de. Kaatu niŋ i siita moo te i soolaa la. Aduŋ dimbaatiyo duŋ, siyo duŋ, a maŋ beteyaa duŋ. I meeta ɲiŋ naa dookuwo la? N meeta a la le kay. Bari silaŋ, marisee kono, n maŋ miŋ faham, jendeŋ jaayoolu, itolu fanaŋ taata i ye a je ko feŋolu, n ko i ko muŋ ne ka feŋolu daa koleyandi. I ka miŋ fo n ye ko naa dookuulaalu wolu le ka ɲiŋ feŋolu daa koleyandi. Ite be muŋ ne fo la wo kuwo to? N be a koleyaa la le kaatu niŋ ntolu ŋa a dookuu jaŋ to puru a ye n nafaa. A maŋ naa saŋ. I ye a samba Serekunda a maŋ saŋ. Fo i ye a wantiri i ye seyi naŋ kaatu i te a seyindi la naŋ noo. Maanaam, jendeŋ jaayoolu wolu le ka a seerindi? Haa, i ye a loŋ i buka cikarilaa, n buka a seerindi de, a buka cikarilaa le soto jaŋ. Niŋ a tara ntolu fanaŋ na jaŋ, i ka naa le i ka a cika jaŋ. I ye a loŋ i te a samba la wo to i ye a seerindi. Bari menteŋo 250. Menteŋo le be siyaa, itolu ka bo jaŋ ne ka taa menteŋo sika naŋ Senegal. Haa. So, wo lem, so saayiŋ niŋ ŋa kuwo ɲiŋ bee koroosi, jendeŋ jaayoolu ka a saŋ atolu cheap price le, itolu le ka i la price lafaa kaŋ baake. A ko jendeŋ jaayoolu ka a taa menteŋo 250. Itolu ka a seŋ ka waafi jee. Doo bi jee ŋa a miira i ka a laa le 350. Haa. Itolu ka profit baa laa. Haa. Fo miŋ ye a dookuu, itolu le ka profit. N maŋ naa wo soto, haa. Itolu le faŋ ka wo soto ali ti. Haa. A baraka baake. I be lafiri niŋ ŋa maakoyilaa soto miŋ ka naa a saŋ na jaŋ. Haa, wo fanaŋ se ntolu fanaŋ fee. Siidulaa marisee to. Ntolu wo be jaakariŋ ne siidulaa kuwo. A baraka baake. Haa. Kaatu juuti maanoo ka a bata niŋ i ye a taa fo ka paree, i ye naa i bayi. N maŋ siidulaa soto, ntolu wo be dewundiŋ jaŋ ne, niŋ ŋa a dookuu ɲiŋ sunkaroo faŋ kono, a buka sannaa soto. Salaatoo i ka a ɲuŋ ne i ye a yaayindi. Haa. Parce que ali maŋ siidulaa miŋ soto marisee. N maŋ siidulaa soto. Ami Sadio, n naata jaŋ bii, puru n niŋ ali ye kacaa. Foloo foloo, n lafita ka miŋ loŋ, alitolu Madiyana musoolu, muŋ ne mu ali la koleyaa kuwo ti jaŋ, ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ? Gaadinoo kono jaŋ. Jiyo mu n na koleyaa kuwo le ti, jambandoo mu n na koleyaa kuwo le ti. Jambantoo mu n na koleyaa kuwo le ti. Semba ko la niŋ i ye i la feŋo dookuu fo i pareeta, ite ko ŋa n na feŋo dookuu, i ye bataa jee, i ye a samba marisee to. Kucaa kuloŋ ka a saŋ wo tumoo pootoo 13. Saayiŋ naata 15, saayiŋ 25, 20. Saayiŋ ɲinaŋ ka a saŋ wo le la. I ye a daa lafaa. I ye a daa lafaa jambantoo. Jambantoo ka a ye ko jenkeŋ, jambantoo fanaŋ daa be koleyaariŋ wo le ɲaama. Saayiŋ niŋ ŋa wo dookuwo ke, niŋ ŋa a samba, niŋ n taata marisee to, ŋa a londi fo n pareeta, ŋa n na paasoo joo, n na paasoo fanaŋ i ye a lafaa le. N na paasoo saayiŋ, paanoo i ka a joo 20, i kuŋo 20, i ye taa i ye juutii joo 10 dalasi, i ye taa i ye a londi. I be futa la doroŋ juutii be a fo la i ye n na kodoo dii n na. Niŋ i ye i la kodoo sika i ye a dii a la doroŋ i ye ali bayi. Poliisoolu ye naa i ye ali bayi ko wuloo, billaahi wallaahi. Fo i buka a loŋ ko ali le juutii joo le. I ka a loŋ ne. I ka a loŋ ne, n ka juutii joo, i faŋolu ka a je, i ka juutii joo, i buka juutii joo, i buka fiiroo. Janniŋ i be fiiroo ke la, i ka juutii joo le. I buka i bala le faŋ, niŋ i ye a joo fo i pareeta, i ye naa i bayi. Madiyanankoolu la bataa, Madiyanankoolu bataata le, n ka dookuwo ke le, a buka n nafaa. Kaatu niŋ n taata marisee to, ka munta ko niŋ n maŋ ke jandiŋo ti. Anduŋ ntelu mu jandiŋolu le ti. Anduŋ n ka bataa baa ke marisee kono, billaahi wallaahi, niŋ i taata marisee, i ka bataa naa koto, i ye taa marisee to koteke, i ye bataa marisee to koteke. I ye a loŋ wo maŋ diyaa. Ntelu ka bataa marisee to baake Madiyana, n maŋ daraja fereŋ. Niŋ n taata i ka n bayi le ko wula, anduŋ i buka saatee doolu bayi wo ɲaama. I buka saatee doolu bayi wo ɲaama. Niŋ ntelu taata niŋ n siita doroŋ, ŋa juutii joo fo ka paree doroŋ, i ye naa n bayi. Anduŋ siloo fanaŋ mu ntelu la porobuleemoo ti jaŋ. Siloo mu ntelu la porobuleemoo ti jaŋ. Madiyana sila ti jaŋ. Niŋ samaa siita jaŋ, billaahi wallaahi i la fiiri feŋo doo bi jee tili 2, a be i bulu i buka a samba. Nte mu business maa ti, n ka duutoo le waafi. Bari muŋ ne mu n na porobuleemoo ti niŋ samaa siita jaŋ? N buka motoo soto, doo bi jee n na duutoo ka tara n bulu tili 2, tili 3, a be n bulu looriŋ, n maŋ motoo soto puru ka taa. N buka motoo soto, i se a je paasoolu, minnu ka bori fanaŋ, wolu ye paasoolu bee lafaa. N na siloo, siloo le n na porobuleemoo, n na siloo maŋ beteyaa. Wo bee mu ntelu la koleyaa kuwo ti, saayiŋ naa dookuwo be koleyaariŋ, koteke niŋ wo siita, siloo fanaŋ i maŋ wo soto. Wo mu ntelu la koleyaa kuu baa le ti. Naa ko to, daali ntelu wolu kaŋ, ntelu bataata le rek. N ko i na kaadinoo je la a be ɲaamiŋ. N ko i na kaadinoo je la a be ɲaamiŋ. A maŋ tara ɲaaboo daa to. Miŋ na jambandoo ye n dasa le, jiyo ye n dasa. Siloo fanaŋ wo ɲoŋ, niŋ i ye a dookuu saayiŋ i ko i ka taa waafi le, i te siloo soto la i bi taa ɲaamiŋ. I la fiiri feŋo se tara i bulu tili 2, i maŋ motoo soto, i ye taa a ka tiɲaa le. Kucaa naa. Haa, a waafiri ɲaa, wo ye n batandi le. Anduŋ i ka piriyo miŋ fo, nte la pirii buka koleyaa. Niŋ ŋa miŋ tara marisee to, n ka wo le waafi. Niŋ ŋa a tara i ye a jindi, n be a jindi la, n be a waafi la. Nte la fiiri feŋo daa buka koleyaa. Itelu le la fiiri feŋo, itelu minnu ka a saŋ ntelu bulu, itelu le ye a loŋ i ka a waafi ɲaamiŋ. Itelu le ye a loŋ i ka a waafi ɲaamiŋ, a be i niŋ Ala teema jee, bari ntelu niŋ Ala teema, ŋa miŋ tara marisee to, n ka ɲininkaaroolu ke janniŋ i be fiiroo, niŋ i ye i la fiiri feŋo samba. I ye menteŋo samba. I ka a londi le i ye ɲininkaaroo ke, pirii ɲaadii le bi jaŋ, i buka a kuntu i faŋ ye de. Niŋ i ye a loŋ i mooɲoo ye a kuntu ɲaamiŋ, i fanaŋ ka a kuntu wo le la. Menteŋo ɲinaŋ, a daa jiita le fip, fip. Menteŋo 250, 200. Menteŋo ka waafi wo le la. Menteŋ dookuwo, menteŋ kari saba, naani jaŋo le a ka moo. I ye naa i ye a kati. Menteŋ paanoo, beɲuwaaroo. Beɲuwaaroo muumee, billaahi wallaahi, 200 faŋ. I ye nte la menteŋo miŋ laasi samba 200, i ye a waafi naŋ wo le la. Paanoo ka a fandi le tep, ŋa paasoo joo ŋa taa 200. I ye juubee dookuwo be dimindiŋ, anduŋ menteŋo niŋ i ye a kati kiliŋ fula a ka jaa le. Anduŋ kari saba, i ka tara a boŋ na. Kari saba le i ka a dookuu, i be a boŋ na. Saba le i ka a boŋ, i be a jambandi la. Naani jaŋolu, woto le a ka moo. Muŋ ne ye wo saabu, menteŋo daa be jiiriŋ tentiŋ? Muŋ ne ye wo saabu? Fo ɲiŋ duŋ, gaadinoolu bee la fiiri feŋolu le moota ɲoo la baŋ, fo muŋ ne ye wo saabu? Haa, dookuulaa le siyaata. Dookuulaa le siyaata siilaa ti. Wo le ye wo saabu m bee naata tembe. N na fiiri feŋolu tembeta, burufuutu ye a mondi le, tanje ye a mondi, salandi wo ɲoŋ, suusuwolu minnu bi jaŋ. Wolu saayiŋ, wolu ye n na marisee batandi baake le. Kaatu wolu, saayiŋ i bee dunta naakoo le kono. Kewolu dunta naakoo kono, kewolu le ye musoolu batandi. Kewolu dunta naakoo kono, i be fondinkeelu, i be dookuwo la. Ndi i ka miŋ soto, ntelu buka wo soto faŋ. Ntelu buka wo soto. Bari niŋ i taata saayiŋ, wolu le ye menteŋo siyandi marisee kono. Niŋ burufuutu mansakaadiŋ ye a mondi, ntelu la mansakaadiŋ jaŋ ye a mondi. Faroo kono ye a mondi. Itelu salandiŋ, tanje, tuujereŋ, daa wo daa bi jee. Itelu ye a mondi, ntelu bee ŋa a jindi, muŋ ne a te siyaa la? A ka siyaa le. Anduŋ marisee Serekunda dambaŋ noŋ, n na fiiroo n ka daŋ jee le to. Wo loŋ ntelu la koleyaa kuwo ti jaŋ. I too duŋ? Nte too mu Fatumata Bintu ya Rasulallah. Fatumata, bii, n naata ali la gaadinoo to jaŋ Madiyana, puru n niŋ ali ye kacaa, niŋ i ye a moyi n niŋ musu jamaa kacaata jaŋ, i ye i la kumoo moyi le, bari n ko m batu, ŋa ite fanaŋ kumandi, n niŋ ite fanaŋ ye kacaa. Foloo foloo, i ye a fo n ye, i ka muŋ ne dookuu ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ? Ɲiŋ gaadinoo kono, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaatu joŋ sa a Maarii ye tentu, miŋ ye jaata kendeyaa sabatindi, a ye taa niŋ n na soonoyandi, i ke niŋ jii, i ke niŋ sele. Wo to wo Mansoo batu ŋa wo tentu foloo. Haa, jaŋ ntelu ka a bee le dookuu jaŋ. Mentoŋ ka dookuu jaŋ ne, jaatoo ka dookuu jaŋ, supamee ka dookuu jaŋ, kuccaa ka dookuu jaŋ, bari a semboo bee niŋ i ye a je ŋa wolu tu jee, n jaakalita le. Wo le naata a tinna n murunta ɲiŋ domodaa kaŋ. Domodaa fanaŋ dookuuɲaa naata ke n ye jaakaloo ti baake. A naata bula balafaa kono, a labaŋo bulata n ye balafaa le kono. Muŋ ne ye wo saabu? Kaatu i ye kuccaa saŋ, wo waatoo pootoo 12. I be kumboo la wo la. Soko niŋ i naata a fo i ye saayiŋ 30 dalasi. Kuccaa kulupooti kiliŋ. Wallahi billahi, n be sundi. Samba fo dalasi 30. Haa, dalasi 30. BNB pootoo de. A maŋ ke menteŋ lohoto pooti baa ti de. BNB le mu, n ka BNB bondi miŋ kono. Dalasi 30. Wallahi, ɲiŋ moo miŋ bee be siiriŋ, niŋ n ka faniyaa le fo, i ye a loŋ ne. N be sundiŋ ne. Nduŋ misilimoo ɲanta faniyaa bondi la a daa kono bii luŋo n be daamiŋ. Ŋa miŋ kumaasee. N bulata foroyaa bundaa le to. Niŋ ntelu ye wo saŋ wo la, i ye wo dookuu. Bankoo baaroo faŋo jiibee baŋ, masiŋ te jaŋ de, ntelu ka ɲiŋ dookuu niŋ n buloolu la. N ko i ye fantiŋolu je. I ye ɲiŋ dookuu Ala la deemaaroo kaŋ, i ye naa i ye ɲiŋ jiiboŋ. Jiibondiroo keta, a falinta, Ala ye i deemaa, i ye jambandoo, i naata ka taa wo la, wo BNB pooti kiliŋo koteke 25. Jambandoo 25. Saayiŋ wo jiibee de. I ye wo ke wo kaŋ. I ye a jiiboŋ, i ye a jiiboŋ, i be taa niŋ naa la, i be Ala daani kaŋ. I naata i ɲuŋ wo la koteke, tunkuŋ, i ye a kuntu, i ye a samba Serekunda, a samboo Serekunda, moto kuwo keta porobuleemoo ti. Doo bi jee niŋ a kata faŋ, a si taa tili 2, i la fudoo be laariŋ i buloo kono, wo ka tiɲaa le ko. Wo niŋ wo tolita, i ye a loŋ wo be wo fayi la le. Wo mu baalu taa ti, wo niŋ saajiolu, wolu le ka wo domo. I ye taa i ye a pulaani kuu koteke, i ye a feefee, too miŋ tuta jee, i ye wo kuntu, niŋ wo niŋ motoo la sotoo kaaɲanta. I be futa la Tipa Kaaraasi, niŋ i maŋ taa talaŋ 3 la. Talaŋ 3 motoo ye ite daŋ. Talaŋ 3, tili buloo baŋ fo somondaa. Suutoo talaŋ 3, siinoo ti jee. Wallahi, billahi, billahi, suutoo talaŋ 3. Niŋ i maŋ wuli wo la jaŋ, saayiŋ ite ye i dahaaku. Ite ye a loŋ ko ite ye baalu le daaɲini walla aniŋ ninsoolu. Kaatu niŋ i ye a waafi Tipa Kaaraasi, ite futata. I ye a tara bayirilaa be bayiroo la. A maŋ taa ite bayi la foloo de. A be a tu la le i ye i la kodoo joo. Paanoo nankamoo miŋ naata a ti, walla fudoo nankamoo miŋ naata a ti. A be a bee konti la kiliŋ kiliŋ, niŋ i balanta doroŋ, a ye a wafu, a ye a litiliti, a ye a fayi i ye siloo kaŋ. A ko i ye ko nte ye a fayi le. Niŋ a diyaata i ye, daa wo daa diyaata i ye, n samba jee. Haa, anduŋ ntelu bee le ye wo mansa sindi. Saayiŋ niŋ i ye a je wo jikita ko, ite ye wo fayi, a ye wo fayi ite la baluwo. A ye naa i la kodoo teebuloo kono, saayiŋ ite sayi ɲaaduŋ? Saayiŋ ite be sayi la ɲaadii le, paasoo miŋ niŋ a bi taa la. Aniŋ i be domoroo miŋ domo la. Hadamadiŋo la baluwo be miŋ ti. I naata baluwo baluwo la. I ye a sika, i ye a fayi. A ye a tara ite baluuta fo ka paree. Kee niŋ a la kurutoo. I maŋ bala fee la musoo ye. N jaakali. Koleyaa kuwo warata le. Ke wo koleyaa kuwo warata le. Wo ɲanta ke la balafaa ti le ko. Kee niŋ a la kurutoo. Atolu faŋ. Musoo la feŋo liilii. Ite duŋ ye a loŋ ko wo musoo le mu ite siinoo ɲoo ti. Wo le mu ite kuukee ɲoo ti. Kuu wo kuu ite soolata a la, wo le mu i dahandilaa ti. I maŋ naa balafaa wo, i ye i la musoo tu naŋ. I ye naa, ite ye wo kodoo bee kanu wolu buloo kono. Tooɲaa. Ite ye wo samba, i ye taa wo samba i la musoo ye, wo ye baluu. Ɲiŋ doo be kumboo la marisee kono. A jiibee fo a beteyaata. A maŋ beteyaa bari, ŋa a miira itolu fanaŋ. I ye itolu fanaŋ bula naa la le. Pour ka naa, pour ka naa ka a ke bari. N si miŋ ke noo, n bi taa itolu fanaŋ yaa le, ntolu fanaŋ niŋ i ye kacaa, ŋa a jiibee itolu fanaŋ, muŋ ne bo noo i daa kono, because ɲiŋ musoolu hay fanaŋ ko i ka juutii joo, because n taata garden jamaa le to. A maŋ ke Madiyana musoolu doroŋ ne ye wo complainoo dii. N taata daa wo daa i ka miŋ fo ko, i maŋ palaasoo soto pour ka sii marisee to. Musoolu bee ka wo le complain, i maŋ palaasoo soto. N ka i ɲininkaa fo ali ka juutii joo le baŋ, i bee ka miŋ fo n ye. Moo nene maŋ a fo n ye m buka juutii joo. I bee ka miŋ fo n ye, n na juutii tiketoolu bee be n buloo kono le, m bee ka juutii joo le. Bari niŋ Ala sonta n fanaŋ m be a jiibee la le m be miŋ ke la wo kuwo to. Ala baraka baake. Baraka. Ala baraka baake, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi ɲoo la, Madiyana musoolu ye miŋ fo, i ye i la koleyaa kuu daalu miŋ fo, i ko foloo foloo, kuu kiliŋ be jee, wo kuwo ka i batandi baake le, i la fiiri feŋolu, niŋ i ye i waafi, niŋ i ye i kati, niŋ i ye i samba marisee to, i buka siidulaa soto, i be i waafi la daameŋ, bagaasoolu ɲiŋ fanaŋ, niŋ too tuta i buloo kono, bagaasoolu ɲiŋ a saamoo, a bee le ka tiɲaa, i ko wo kuwo mu i la koleyaa kuu baa le ti. I ko niŋ a pareeta juutii, i ka a joo le, niŋ i pareeta i ka i bayi, i buka siidulaa soto marisee to, i ka tara yaayi yaayi la jee niŋ i la fiiri feŋolu, i ko wo kuwo a koleyaa warata i la baake le. Fulanjaŋo mu miŋ ti, wo le mu, i ko i la gaadinoo to jiyo be jaŋ ne, bari i la baraa la, i ko a jamfata ɲoo la baake le, i la gaadinoo be daameŋ, gaadinoo ɲiŋ wara baata le, a jamfata ɲoo la. I ko niŋ i si maakoyiroo soto aniŋ deemaariloo, moo wo moo ye a loŋ ko i be i maakoyi la noo, pour i ye i la baraa la, i ye i sutuyandi i la, i ko wo kuwo, a be diyaa la i ye baake le. Ala baraka baake, Kutubundaa la programoo le mu ka miŋ fee naa le, dimaasi wo dimaasi, nte le mu Kasaa Jawara Faati. la domoroo, a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kanjeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daa la, wo le ka kanjeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kanjeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu dulaa. Aye kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daa la ti. Niŋ kutubuŋo daa la, n kolle beŋo la bii yoo, dimbaalu bee la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu bee la baluu. I la kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service, such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. A keta di. N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, n korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di. N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee kaŋ. 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali ye le, daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali ye jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa je. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.